Mana sih? Ayah boleh lihat? Boleh. Oh. Ini pasal-pasalan sama es krim nih. Apa? Pasal-pasalan sama es krim nih. Puzzle-puzzlean. Hasil. Oh, kasir. Oke, kita buka. Ini bisa nyala loh. Iya dah. Iya. Ntar buka dulu. Ntar. Wih. Buka, Kak. Itu apanya, Kak? Ini bantuan. Oh, itu mesin kasirnya. Iya. Oh, gitu. Taruh dulu. Ada apa lagi? Apa tuh? Buat es krim ini. Ini Ditumpahin dulu, gak apa-apa. Dibuka semua. Semuanya. Oh, gitu. Mau belanja apa tuh? Tunjukin ke kamera. Apa tuh? Tunjukin ke kamera. Loh, lollipopnya. Masa masih kasirnya mana tadi? Tunjukin ke kamera. Oh, ini lollipopnya. Oke. Di scan dulu, di scan. Oke, taruh yang sebelah situ. Ya, terus belanja apa lagi? belanja es krim. Es krim. Mana es krimnya? Ayo. Mana tadi yang buat cetakannya? Gimana sih cara makainya? Oh iya. Loh, yang ini loh, Kak. Ini loh. Bukan dia di terus taruh di mana? Mana akunnya? Ah, ya itu, taruh situ, Kak. Coba lagi, coba lagi. Yeay, bisa di-scan dulu, bisa. Oke, dijadikan satu sama itu, sama lollipop yang sudah scan. Oke, taruh di situ. Loh, lepas lagi. Itu. Di-scan lagi. Oh iya, dicetak dulu. Itu namanya es apa, Kak? Es puter. Yeay. Pak, wih, dibayar dulu ya. Scan lagi. Ada apa lagi? Ada lollipop. Lollipop mana? Ini lagi. Hey, oh lollipop, lollipop, Besar. lollipop gepeng. Oke, taruh sebelah sana kalau yang sudah di-scan. Es krim lagi. Apa tuh? Mana? Ini. Bisa tak itu? Oh iya bisa, Rek. Iya, coba lagi. Yeay, di scan, oke. Lalu sebelahnya pink. Ada lagi kah? Ada? Nih, Apaan tuh? lollipop lagi. Pilih satu nih. Itu lollipop apa? Anu.
Lollipop love. Warnanya apa? Merah. Oh iya. Kuning. Iya, scan dulu dong. Oke, taruh sana. Di sebelahnya es krim. Oke, ada lagi kah? Ada lollipop. Lollipop apa tuh? Kelinci. Apa? Kelinci. Oh, kelinci. Oke. Kelinci itu manusia. Lu. Bukanlah, kelinci itu hewan. Iya, tapi manusia. Manusia. Iya. Juga ini hewan-hewan tahu. Ya wis. Kita taruh sana kalau sudah di-scan. Ada lagi kah? Man, tuh. Itu apa, Kak? Queen tidak ada. Itu masih ada. Ayo dipasang. Dicetak. Eh. Eh. Bunyi. Bagaimana nih? Iya. Bagaimana? Pakai tangan aja, pakai tangan kalau nggak bisa. Oke, taruh mana? Taruh sana. Jadi jatuh. Tidak ada lagi malah. Ini apa? Dot. Ini apa, Kak? Plus. Totalnya berapa semuanya itu? Ini mau dibayar. Kalau sudah di-scan taruh sana lu, Bos. Iya. Oke, berapa semuanya? Ini mau dibayar pakai uang. Jadi 5.000. Berapa? 5.000. 5.000. Oke, ini Mana? apa? Ya, mau yang mana? Mau yang es krim pink. Berapaan? 5.000. Dipetik dulu. Cekik. Oke, ini uangnya. Beli dua. Jadi 10.000. 5.000 tambah 5.000 jadi berapa, Kak? 5.000 tambah 5.000, Kak. 10. 1.000. Ya, mana lagi? Kurang es krimnya, Rek. Ini. Oke, nggak di-scan dulu. Iya. Cekik. Oke. Terima kasih. Ayah yang jualan. Ya, sekian dari kami. Video dari kami unboxing mainan kasir-kasiran Ayo, iya jualan. dan juga topeng monyet. Sekian, bye bye. Bye-bye. Udah nonton. Terima kasih. Terima kasih. Sampai ketemu. Sampai ketemu. Cium jauh dulu dong. Lagi dong.